Kotrek, kotrek. Ikan apakah ini saudara? Kotrek. Wow, tuh kotrek tuh. Kotrek, kotrek. Kotrek asik di Bojonegara Karang Banten. Wow, betul nih. Kita pakai kotekan kita kondom ya. Kita kondom lagi. Ikan apakah ini kira-kira? Kita ngomset saja. Cuaca di Bojonegara Serang Banten hari ini cukup cerah. Cerah sekali. Ombaknya juga nggak ada. Ombaknya landai. Oh, Yang pacar ini di bawah. tuh, burung mata kail tuh, jos. Kalau selalu. Hah? Tarik kok gede. Wow, tuh. Aja diulur. Tahu yang tarik yang gede. Gede. Ada wak cilik kira samber. Iya. Tar, lebar. Wah, kita deh, Cek.